Ó báiyain, somajore gom goittó mone hoilé family re sóiyi goró. Family sóiyi goittó mone hoilé tuáñr cádi sóiyi ówa foribó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó cádir maze borkot beci, aisaruha nafaqa, ze cádir maze hóssa hom, hé cádi íbar maze borkot beci. Duniyar naformani bekkún cádir maze aní baade, nas gan, córab, yá baade thiañ foicá loiyóre biya gorá, zedún najaiz ham asé, córaroti asé, iín bekkún aní baade, héntu abbar tuñí Allar borkotor acá goródde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé, la yadkhulul jannata jasadun ghudhiya bil haram. Ze jisimor maze, ze gar maze haram geza asé, jonnotot no golibó. Allah taala ye Kuran Córifor beci zagar maze hoiyé, kulu halalan tayyiba, halal hó, tayyib hó, yani bála hó. Hósara no háiyo. Yá baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé, la yahillu malu mri'in muslim illa an tibi nafsi. Hono musolmanor mal tuáñlla halal nái, illa an tibi nafsi. Híbaye tuáñre razi rabbote no de de óile. Ze maiyafuaye mojburi gorí luti fukottú dud dúiyore tuáñlla thiañ ín zoma gorér. Hín an tibi nafs no, hín willingness nái. Without willingness hín tuáñre dedde, mojburi óiyore dedde, hín sára tuñí biya no goródde. Tuáñttú hámaha dhulot soittó mone hoódde. Bura manúic ubaye hoi fanuwa, háñsa feçanir fuattú dhulot soittó mone hoódde, hétolla uitattu maiyafuattú mojbur óiyore hín diya foredde. Hín an tibi nafs no, hétolla hín halal óibolla honó rasta nái. Ar zedún ambiya ókkol asé, fottí nobi ókkole nizor átor hamani háiye de. Zedún nobi ókkol asé, bekkúne nizor átor hamani háiye de. Ó báiya, nizor átor hamanir maze Allah taalaye borkot raikké de. Ar zonore mojburit félaiyore ki goijjé de no, hamaiyé de no. India, Pakistan, Bangladec, yáto oinno oinno somajor maze e dowri ibár zoriya ze burai ugún somajor uore aiyér, hé somaj héndilla burai hín ehón añárar somajor maze aá cúru óiye. Maiyafuaindóttu londi hána zagói forer. Maiyafuain ókkolóttu adom biyarir átor maze nizoré nize gosái de féla forer. Maiyafuaindóttu bodmac ókkolóre izzot besa forer. Maiyafuain ókkolóttu ladies bar, night clubs or maze nasa forer. Maiyafuain ókkolóttu saár duanor maze maincóre saá bari diya forer. Iín ya Ruáingar maiyafuaindór uore aiccé de ya. Etodin no accíl. Aró burai, muúntu zaiyóre aró ki ki burai ókkol aibar asé, Allahu alam. Allah taala añáráre basouk ziyanottí. Ó tuangor ókkol, ó difarodde ítara, ó Saudi Arab, Dubai Arab, Amerika zaiyóre thiañ hamodde hítara, gam hossá goríyore somajore borbad dibolla gam iín no félaiyó. Ekkán háram biya dibolla buliyóre cizin tuáñr gamor foicá iín hossá no goijjó. Tuáñr halal hamani iín loiyóre ar uggúa maiyafuar zindigi hári no loiyó. Ar uggúa maiyafuare zibolla, yaáni zindigi yián goríbolla hók do, jine ka hók do. Eén no tháijjo de ki, tuñí thiañ hamaiyó, tuáñr thiañ loi zar fua biya diyó, tóile tuñí hári giyó goi, eén no tháijjo. Allah taala zalemor zulumottú bekóbor no. Zodiyó híbare ekkán cót dhéil de de. Mozlumor dua de Allar dormiyanor maze, rastar maze honó rekawot nái. ze maiyafuaindor biya no ór, hítarar ahazarittú baso. Somaj endilla borbadir maze zargói de, tuáñr halal hamani ín loiyóre, somaj iyanore borbadir maze théli no do. Hácor maçor maze hono bonda, hono bonda mumikká hañi barai no faribó. Híbar thiañ hín hottú hamaiyé, hoçé hóssa goijjé, yiánor juab don sára. E hácor maçor dóra, ousa, cek, híbar maze hañi mari faribólla kucíc goró. Ar Allar nezam, وتلك الأيام نداولها بين الناس. E din ókkol ín, these days are rolling. Ín engori gori goijjat de ya. Aijja rait hailla din. Aijja tuñí goni boinno diri, aijja amir boinno diri, hailla zai fokir óiba. Ín nezam, duniyair nezam. Endilla hono duniyair maze guccí nai, endilla hono nosol nai. Ziba nosol ke nosol, tuáñgori, tuáñgori, tuáñgori maze fura giyé goi. Fottí fara fara mesal asé, gorif ókkol tuáñgor ói giyé, tuáñgor ókkol gorif ói giyé de. Yián no tháijjo de ki tuñí biya wá gorí faijjó fura giyé goi, hailla binna yián than ibá tuáñr fuzzíaindor uore aibó, tuáñr boinor uore aibó. Ódde no né beci femilir maze nize ziín loilam arek górottú, híin loiyóre nizor boinor abbar hóorot diya forer. Bodola. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Ar ze tará yó e háram yiánor uore biya gorér, ó báiyain, háram gorác, jisim yiánor maze no golaiyó, Allar jonnot háram ói zaibó goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor declaration. Zindigir maze borkot, fuzzíaindor maze borkot faito saile, e tuáñr zindigire háramor uore foundation no do. Accá, yá bade ehón e problem yiánore hól goríballa solution ki ki óit fare? Añár nozoror maze hokkán ciz añí ere point out goijjí. Ek nomboror maze fottí uggwá insanottí, somajor fottí membarottí, every society membarottú yián báfa foribó de ki, Allah taalaye añáráre ekkán beci cúndoijja nezame hayat diyé, híyan óiye de Islam. Islam híyan duniyai walalla bóliyore sobse behétor óbode ze torika ókkol asé, ei Islam híyanor maze Allah taalaye di raikké. Tóile tuñí bac thaimor maze toitta faida Islamor bar gorí neiliyore faida tuñí dehór eri, hín toitta faida. Kintu ziyán permanent faida asé, híyan Islamot ziyán dehá diyé de, híyanor maze asé de. Hétolla, ci ziyánore bon goríbolla añára fottí ekzonottú yián dilor maze anon saá de ki, añáráre Allah taalaye ki hoiyé, añáráre hondilla nezam, hondilla nezamor maze zindigi goríbolla diyé, yiánore fottí ekzonottú báfon saá. Dui nomboror maze, biyaram yián aiyér hottú, ci ziyánore bon gorón saá. Honnán añárar héçe juwan fuain ziín asé, iín beci sá naahal. Naahal mani gair muahal, qualified no. Tóile ítarare qualification don, noóile eskulottú diya foribó, noóile modarasattú di fara foribó. Fuaindóre sópna di fara foribó, añárar eskul adde modarasattí. Añárar eskul adde modarasattí fuaindóre, we must give them a dream. Tóile ítarare añára ekkán sópna di faille fuain hín zaiyóre yián bonibólla kucíc goríbo, fore zai ítara qualified óibo de. Tóile añárar eskul, madarasa, iínottú fuaindóre qualified bana foribó. Ze fuainde nizor átor hamanir uore zindigi gorí fare. Noóile hunor, noóile gun, attí paiya, atta paiya. Hunor noóile gun, honókkan bála gorí diya foribó, ze gunor uore híbaye zindigire ki gorí fare, foundation di fare, híbaye base gorí fare. Nobi adde ambiya ókkolor dóil, hé nizor átor hamanittú íbaye hái fare, héndilla ekkán hunor noóile gun, modorosa adde, mosid, eskul, iínottú fuaindóre di fara foribó. Fuain na hál óile arzonor ikká kéyal táki zaibói, arzonor ze forozu kéyal táki zaibói, arzonor ze foruore tuañ goráibolla bóliyoré kéyal táki zaibói. Kiyólla íte na hál de. Ítattú hamaibar, decór maze kessú goríbar, héndilla ekkán tattú ki no táke de. Ei capacity no táke de étalla. Tóile eskul madarasa inottú fuaindóre capacity build gorón, yián hítarar uore wajib. Yá baade ta'limul mar'a. Maiyafuaindóre cíkka do, elóm do. Añárar héçe forda nogoríbou, befordagittú basibólla maiyafuaindóre fonná noforái. Befordagittú basibólla. Hálake forda gorí fonná fori nofaré néki? Eskulor maze, Ringunor maze uddá maiyafuain ókkol eskulor maze ódode burha gat diyóre mukkán kúliyóre zadde asé. Héttu loiyóre fuaindóre eskulot do, bála bála fonná foró. Maiyafuaindóre usol fonná foró. Ho kelas foijjé, añár zerfua fonná foijjé, ho kelas foijjé, hóde sair kelas. Ki foijjé? Urdu dusóri foijjé. Ki foijjé? Kuran fori zane, beci elómdar. Hín elóm no, ehóno duniyair maze ringtone íba bodoli dógoi. Maiyafuaindóre usol fonná foró. Forda yó di fonná yó fuañti forái fare. Yá befordagittú basaibálla hoiyóre maiyafuaindóre jahel banon. Mut loiyóre córab duwé fanoiyé. Basaidde añára befordagittí né, kintu óra arekkán dhoóñr zargói, maiyafuain híbaye iman ki cíka, Islam ki, yián cíka. Zindigi ki, nizor hók ki, somajor hók ki, fuaindór hók ki, yá baade maa bafor hók ki, zamair hók ki, e hukuk, rights, inore sinattú íba marum ói zargói. Córabore mut di dóidde. Keén óiye eskulor maze maiyafuaindóre de feçáile, fordar sáñte de feçó. What's wrong? Hás gorí añára Mondu Busidong inar maze añára ere Muslim majority. Here maiyafua uggúa eskulor maze fordal de feçáile Rengunor maze to bout mani saite giya giya laibo, peculiar mikká laibo, gorib mikká laibo. Añára ere big Muslim society. What's wrong? Fordar lehaz goríyore maiyafuaindóre eskulot de feçó, maiyafuaindóre usol cíkka do. Take maiyafuain somajor maze fuñza bozi no zagói fán. Buj boni no zagói fán. Yá baade e añárar héçe soledde bura rosom yián bon goríbolla bóliyoré, ze taráttu thiañ foicá asé, ze tará thiañ diyoré zamai kini farer, e hárami mal iín hárami diyoré zamai kini farer, hítarattú yó modot gorá foribó. Tarattú yó yián báfa foribó de, añár íba di farir diri. Decór maze 5% e di farer diri, 10% e di farer diri, 80% maiyafuain zulum yiánor cíkar ódde, e yián foicáwalattú yó báfa foribó, foicáwalattú yó ciz yián bon goríbolla cooperate gorá foribó. Tui ki mori mande mui honó boitta ki gorí félaiyum? Mozzor fua mui honó boitta zari félaiyum? Ita zengori gori boi. Héndilla zodi mindset ódde óile añárar somaj honódin mumikká no zaibo, bolke India Pakistanor maze ze hodún rosom rowaj inor zoriya burai aiccé de dehá zar, híno hailla binna aró dehá zaibo. Ehón already dehá zar. Rohingya maiyafuain ókkol ehón bikini model ói giyé goi. Yá baade ze tará Saudi Arab, Dubai, bidecóttu báiyaindóre, boinaindóre, yá toba góror maze maa bafore thiañ dor, hítara cash noiddo. Cash di fare de, e cashor zagar maze hítarare héçe ekkán sipoye, ekkán honó ekkán tejarotor bebosta gorí do. Tóile hítara ehón cash zibá der íbare cash hái, cash hóssa gorí, cash baáre zai félaibo. Hítarattú e cash e macot diba, arek macot diba, aidde bosór diba, cash híbar uore dependency uggúa ói táikke de, dependent ói táikke de, tabe ói táikke de, ciz íba zagói fán, hítarare cash diya zagar maze hér ekkán kessú loi do, zibáttu ítattú thiañ neile mace mace, bosóre bosóre, haftaye haftaye, dine dine thiañ neile, héndilla ekkán income or source banai do cash diyattún aró. Cash dile íba hái, ítattú cash hár maze ítar adot boi zaibo goi. Zettót cash hár maze adot boi giyé goi, last ottu íte ekbare cash or uore te dependent ói zaibo goi. Hétolla cash há diyattún aró ekkán income or source banai do. Ekkán duan kúli don, kessú zomin loi don, kessú guda loi don, héndilla kessú honó bagan tagan goríbolla buli óre idea don, yátoba bagan tagan goríbolla buli thiañ foicá don, yáto héndilla mas tas falíbolla, héndilla ze di fare eri, héndilla don. Direct cash no don. Yáni añárar somajor uore dependency, yáni oinno zonor uore etemador ekkán adot boni zargói. Yíanore bon goríbolla sobse boro torika óilde yían, añárar eçe fara fara somaj asé, fara fara ulama ókkol asé, ulama ókkol ziíne biya iín gorái der, thiañ diyóre, zamai kiniyóre, hádiya tuaiyóre biya ódde biya híin gorái der, e ulama ókkolottu dhoóñr zimmadari de biya híin gorái no don sá. Sobse e rosom ibáre bon goríbolla sobse dhoóñr giya óit fare de, yáni wasila óit fare de yían. Ulama ókkol zetará biya gorái dor, zetará somajor murubbi ókkol asó, e hítara biya yían gorái no do. Hítara zintú goríbo gorók, biya yían gorái no do, onorá ulama ókkole. Ze biyare héndilla ekkán suk dehá haram loiyóre biya gorér, héndilla ekkán biya tuñí keéngorí biya gorái dor, keéngorí neká forái dor ere? Tuñí nize yó hoi faro, maiyafuar boro maiya hodin duk giyé goi, 2 lak thiañ, 10 lak thiañ, 20 lak thiañ, motorcycle in tuaibólla buliyóre. Héndilla ekkán haramor uore ódde biya yían keéngorí gorái dor? Iín aró ek nombor ulama ókkolor zimmadari yíanore bon goríbar. Yían óilde sobse dhoóñr wasila bon gorí faribólla. Yían óilde honnán biya iín gorái no do. Héçe aró hodún sistem neille wa, ya bole aró hodún sistem neille de tejjang kuala hodúne. Tejjang kuala mani boro gottú yó, maiyafuar borottú yó dibolla buliyóre ofar no goré, ya bade uitarottú yó no hoó. Zamai yó no hoór. Maze maze manúic uggúaye itaró mu age fúñisaiyé, itar maze mal tuar ne no tuar. Itar maze mal samana dile, 10-20 lak thiañ dile, motorcycle dile, uitaró zer fú aníbo né, ita ekka gorí mu fúñisaiyé. Itar dor dibo fán laiggé, aníbo fán laiggé. Ya bade uitaró góre ze ekka mu fúñisaiyé. To tará to saádde 10-20 lak thiañ dibo, motorcycle dibo. Híte uggúa tejjang kuala. Ó bái, yían endilla gorí óre tejjang kuala nin, Yohudi ókkolor kiya torika yían. Tejjang kuala, yáni cenne elon. Yáni Yohudi ókkolor torika. Ya hóde, hóde, añáttu no magi hóde. Uite hóde, añáttu hóde dibolla no hoi hóde. Mani endilla hóde something tejjang híte, yáni ukileri uwa tejjang hóde. Híte hóde mazottu héçe giya kuala, moittar hari kuala. Ó gunar maze camel óiye de uwa. Bekkún gunagar, doiya, loiya, maza añçoiya, bekkún gunagar. Bekkún haram yíanor maze mubtala óiye. Ze haram yíanor uore samaj ín boni aiyér, e haram yíanor uore bekkún mubtala óiye. Hádiya doiya, loiya, magoiya, ya bade hádiya yíanor éçe maze añçoiya, tejjang kuala óiya, ya bade neká gorái doiya. Ín bekkún gunar mubtala óiye. Ar uggúa ayat loiyóre aññí aijjar mojlis ibá furai felaiyum. Híba óiye de ki, "ألا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون." Ayat ibár maze e zalem ókkololla dhoóñr ekkán mesej asé. Ze zalem ókkole Kuran adde hádis no mani nizore zulum gorér, Kuran adde hádisor mukhalafot goríyore samajore zulum gorér. Íbar maze Allah taalaye hoódde, "ألا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون." Ala, ibá Kuranor uggúa, ibá tombi goré de uggúa lofzo. Ala, ei, en hoóde Kuranor maze. "يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون." Allah taalar plan inottú uite manúic uba safe buli tháribo de, ze niki khasir, yáni loser. Hono manúic zodi loser ódde óile, yáni khasir, nuksanir maze asé de ódde óile, híte Allar planning ore no dhorai. Allah de Allar Rosulor ulda plan goribo de, yáni haram biya goribolla, yatoba sud háibolla, yato illa honokkán hórafir maze mubtala óibolla, uite hóde himmot goribo de ze Allah de Allar plan inore hottú, Allar plan inottú safe buli buzen nizore nize. Hóde ite Allar plan inottú safe buli buzon, yá mani ite qaumun khasir, he is a loser. Ite hóde beci dhoóñr nuksanir maze asé. Hétolla Allah ettú tuáñr ulda, tuñí zodi Allar ulda goródde óile, ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allah is the best planner. Tuñí zodi Allah adde, Allah Rosulor ulda, Kuran adde, hádisor ulda plan goródde óile tuáñr life or maze Allah is the best planner. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.